department along along aron de pen kacherai pen kachinglok. Along kaprek kaprek sitame tharlipo pu ke lake Chief Minister arideng pen sitame lake thangsi kolom adong si ketok avelo. Lapen abat ke ladak Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang kehai amat sitame lake kachekroi tang alam lo. Voiphit sita pini arni anta dak PGR, VGR abang ke lake helo thubing non abang ke. Sita dak la Borlangpher along mate Langpherpi along la Soil Conservation Department alongle along kedo atum aphan lapen dak la Borlangpher High School lo ME LP School laso school alongle along aron re pen kacherai thip atum aphan anta katharle ta helo lang, ta survey na damde lang, papleng pe lang. Pulotangte non kili ke nanglelo yo. Non ka la Karbi Riso Nimso Rong Aje kijutlo pulotangte Model Code of Conduct abang ke kapangdak thiji angring ke thip pilo non abang ke. Athe DC asai hem along ta lahai thui asai angdeng ke keklem kedamlok non. Prapjin pu lake. Lasi kilik aphrang aphrang alanglitum keklemji pu abang ke non abang ke angthek abang ke thengle pinlo. Sitame non apor pinangkok abang ke kapatini pame aphan. Alanglitum keklemji ma keklem klem ma pu laso abang kapatini pame. Charju pamelo, keklem si keklem klemlo. Charju thai avelo pu laso kapatini pameji aphan si non ta laso ni kem apor ta kepilo. Laso angbong si non kachari bom BJP asorkar lo, Tuliram Ronghang kachari pon bom asorkar, Himanta Biswa Sarma kachari pon bom asorkar atum non klemkledet pulotangte Karbi Anglong arat atum ke non kedo bom asorkar aphan kekroi nangji mate kachinghon nangji akenang amatsi lake avepinlo lake. Lasi amut pelam puji pu abang ke Borlangpher Soil Conservation lapen school alongle le punon lapen along kaprek kaprek PGR VGR punon la katharle mate eviction aphuthak abang ke non kachari bom asorkar abang ke lake Karbi Anglong arat aphan ke lake chongthui pamelo. Lasi non neli kaningje an abang ke neli inut rat chari klem abang pu laso achatai pensi neli ningjelo, laso ajakong pensi neli ningjelo. Sita mo arnisi ke neli inut a-Karbi hala kachesong achatai pen sita neli ningje nangkokpo. Athe kachongthui ke pini Karbi Anglong arat aphan, Karbi aphan chongthuidetlo ke ante. Lasi halaso apor nang inghongdinglo neli. Sita non abang ke neli inut rat chari klem abang pu laso ajakong pen sitame neli ningjedaklo. Non kachari bom asorkar abang laso Borlangpher Soil Conservation punon, school alongle punon, alanglitum katharleji aphan abang non amat abang ke thang angthek ta avedetlo, lapen keklemji angring masi avedetlo. Athon kero klok alamlo, alanglitum methang department dobom alongle jongsi cheraikom ekthe putangte longri isi, det isi, khei isi aphan keraikomji pu abang lake helo thupi kelamlo lake. Hala nangli methang kedo adim abang chenang nangtum abang, la department kedo adim abang cheraikomdet tha pu alam lo hedi non alam nangle abang ke. Si hala dak ta keklem aning hang hai, aning hanghe putangte non ilitum along kaprek kaprek adim dolang jo non son, pudam lonang, Borlangpher school along abang ke dak ke ke-ong-o kali. Ta dak pen tharli un-e pulotangte PGR ason son ke don suri hini do. Ladak nangtum koson tharlipo ke. Athe PGR along tharliji pulotangte komatne aning cherot kut. Khei longri aphan kachematha pame aning aklong aning apok-et pen kematha atum si klem unchoi lake. Lapu matha phrui phrui la amethang anghoi dui ma bi ma pu aphan matha chor atum ke lake klem un-e lake. Non ta lasi angthek langlo. Si hadak PGR ke aphi alam lo non ladak don phokep don pharo aphan tharli un-e putangte hala PGR ke lake helop pilo. Lasi pu pen neli amut pisi pulo. Ilitum aphan nangkeraikomji, ilitum aphan nangkeraiji pu abang ke lake angring angthek masi avepinlo. Lahelo neli puji ke. Lapen isi alam arjun kelang. La non latum la council sok ini dia ke Karbi Anglong lo develop lo. Plus la kutu institution ring tu lo. Tangte la school ahem alongle ta ki dia tu tum pacherai. Det ta kosonsi la si develop la kosonsi la le tok lang tum tu tok lang tum tak lo tu ya. Education aphuthak ke neli aphrang mane putanglo. Non kikhi bom a CEM Tuliram Ronghang tame doctorate mate doctor pu laso kehok alo mate laso certificate ke alangli ke la kacharli ahin toklang amo ta pachingthur-olo pu amen pensi kelonglo mati. Lasi neli pulo nangli along, ason kaprek amen pen nangli laso doctorate a degree chodengnon. Seta lo kacharli pachingthur-olo, toklang amo pachingthur-olo pu amen pen chodengri therak duk nelitum ta. Athe chechar ari mati, ko-an chingthur ke. Si neli pulo, kedamtang aningkan sitame dak kuti kep lekai education department pen, aphan kapanong atangka school ahum tin along osomar atum kangni laso anghoi aphan kaselamji aphan lapen repairing aphan lapen school ahum tin along osomar atum kapathu a-ok apran kemeji aphan pu kapathu aton amung keronji aphan kuti 10 lekai kapanong atangka do. Halaso atangka ke pu masi chodetlo lake. Jasemet laso a Komol Jain atum, laso a Jain, laso a keche atum, latum ta penang atangka chodunlo. Dak komane Ronghang atum do, mame atum dak dolang dak. Seta laso atangka pu ma chodetlo. Laso atangka panongdet aphi alu long-iklang abangke klem thailo, ron thailo pusi klanglo, seta ne school kahumri dam ahut abangke osomar abangke tar chilim jam, kopine tarpaulin chilim jamsi ingni phrong. Pulotangte angthek keklang abangke nangli school aphan ko-anlo kachematha ke, toklang amo aphan nangli ko-anlo kachematha ke pu laso angthek abangsi klangroklo. Duar Amla arlo ta neli humri damphitlo, haladak abangke school ahong pharla, school averanda abangke athengpi thulaplo, halake chek si par tutlok chotlo, tutlok chot. Laso achek lake tutlok, asap bak kephrutlo pulotangte lake osomar aphu aplang si lake kluphin pulo ke. La nangdeng ta do. Lapen along kaprek kaprek damthulo pulotangte non Torte Apam school along. Torte Apam school along abangke osomar atum laso ke school kacharlidunji aphan langroi hat pon nanglang. Arlengpik. Arlong dongpon aloksi itum kap ni. Luthan abang ta langthe aporlo pulotangte longpen keng-op chephlok jok la longpen chithui chen chithui chen si kap ni. La nangdeng. Ladak isi la lakh isi hini adolong kedon lokji aphan pini EM Monsing Timung arideng tangka ave. Tuliram Ronghang kehai along la lakh isi hini kedonji aphan dolong kimji aphan tangka ave. Seta konatne mass joining, konatne kaprek kaprek amei kedengji aphan ke elong long. Elong long amei kebiji aphan latum lakh 15, lakh 20 tangka khorosji aphan abangke lake do. Mei kebi aphan chotlo. Gari reserve po, lun po, kan po, hor ok jun po, tipi phun po, dak pathu kan lo pachikung po la-an verlo. Angthek thangta avelo. Seta lo kacharli avarsai kemesenji aphan la dolong isi don longji aphan tangka alanglilong ave. Di horbong juni aphan suri phokep suri throkkep tangka do. Ta la dolong don longji aphan abangke laso tangka ave. Jo lason lasi lo kacharli amen pen doctorate a degree kachodeng abangke lake neli abang therak duklo lapen pini hato pen non ta pulo pen ta pupo, laso doctorate degree ke neli abang lake kroi masi kroi-ilo lake. Lo kacharli amo ahin pen abangke. Court alamthe abangke neli varphit si kangtung. Guwahati High Court alamthe neli varphit si kangtung pu athe abang lalo. Guwahati High Court pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction a notice mate katharleji aphan laso alam toi kipi along ke Guwahati High Court pen ke chejokdunde. Guwahati High Court pen ke lam ethe ta pupe, la council pen eviction order kipi ke chokche pu ta pupe, chok ta pupe, thangta pupe, latum chejokdunde. Lapen ethe dothulang, 2011 aningkan Supreme Court pen kapangdak rat alongle pulotangte PGR, VGR pen kachenglok penang an rat alongle pulotangte halaso adim along pen jonghe plang 30 amonit, jonghe ajakong the a politician le cherai pusitame tharli phit nangji pusi Supreme Court pen ke jongdaklo. Lasi halaso order abangke Guwahati High Court lake aman pi pame pu abang chiningjedaklo. Pulotangte non ke Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem nangji abangke eviction klemdam phit an avelo. Dak ke jok aphan ta kaphere katherak kachiri nangji athai masi avepinlo lake. Athe Guwahati High Court pen chejokdunde, Supreme Court pen chejokdunde. Lake kaningje tha. Seta non alamthe nangpale abangke ajahak atum abang Guwahati High Court along latum lam pele damrok pu alamlo mati. Lasi ladak neli peklarthu dakpo, lam kapele dam abangke don 339. 339 petitioners. Lasi halatum aphan Guwahati High Court pu abangke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council atum labang 339 atum aphan non amat abangke nanglitum palom pon vongtha. Athe latum PGR arlo le kedo kali pusi kipu ke. Lasi council pen latum PGR arlo si kedo pu abang laso angthek theklangdet aphi le nangtum tharli non pusi pulo. Seta hala case kepidamde atum aphan ke Guwahati High Court pen chejok un-e mati. Te don 2000 do, don 2000 pen bang 399 than pet seta dolang jo dak. Di, don 500 pule pute seta don dak don 550 dolang gente. Halatum aphan kopisi langdinglo ante. Te council pen latong chonghong ma ho. Halatum ta court padam sinang, stay order pasi van sinang pu latlok tong kanghong ma. Lapu ta itum koi mimelo non abang ke. Laso angthek abang ta ne non peklardakpo. Biswanath along, Biswanath district along, Baghmari pu along, don 700 lekai hadak aron de pen kedo atum dolo. Latum aphan katharliji aphan government pen, sorkar pen order pi-etlo. Laso order pidet aphi don 70 lekai atum abang High Court along case pi-am choklo, amat stay order chevandetlo. Amat sorkar pilo klem ke, la don 70 atum aphan pelom vong mat akaprek an tharle thailo. Ante Karbi Anglong arlo people ason klemkledet ke. Stay order kedo atum aphan palom vong oi. Stay order kapi atum dolang ke dak, people tharliledet ke. Lasi ladak ke klardaklo, chithinglorlo lake. Asap aketer ta chithinglorlo, chechardaklo, aklong chechar-etlo lake. Dak Karbi Anglong Autonomous Council atum tharle ingtungte. Kopi apotlo pulo tangte, ha High Command pen, ha Amit Shah pen kechenglok, a Rajnath Singh pen kechenglok, Himanta Biswa Sarma pen kechenglok, dak eviction paklem ingtungte. Eviction kapaklem kangtungte, athe abang lalo dak eviction keklemlo pulo tangte non assembly election aphan abang ke alanglitum kesung katora dokokpo, athe vote bank ke dak henlo. Jo, laso apot pen amatsi alanglitum abang ke eviction abang ke klem ingtungtedet lapen klem haihedet pusi neli ahin pen klardak pensi lake jongkloklo. Assam government pen, council pen non pata Omni apharman. Nanglitum pen talks ke Hala ingdeng isi, ingdeng isi abang ke Assam Sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council lapen kachesong atum chetongchom di kedamtang aningkan Matijong achiklo 26 Guwahati along, Guwahati rongsopi along chingkilo. Laso aphi 29 Karbi Anglong Autonomous Council lapen kachesong abangphu atum chetongchom chingkilo 29 arni. La ingdeng hini, ingdeng isi lo. La chekroi thai pen aphi pini arni an kanghong abang ke thang angthek ta avedetlo, kachesong angthek ta ave thang, biek thang, katharli angthek ta ave, katharliji aphan aning kehang angthek ta ave thang ta avedetlo. Lapen non laso aphi abang ke ingdeng hini second round kachingki doji pulo, seta laso alamthe ta non anta avedetlo. Lapen non ke nanghang ta le avelo. Non nanghang pijoipo non ke. Non nanghang seta pu kilik tebok hetlo jo. Bisar alam penap nanghangdetpo, penap chetok kutkutpo. Mantulo klempo ke. Lasi klemklelo lake chithinglorlo lake klardaklo. Lasi amutpi alamlo lake jonghele chingki chethan jonghele charju thomkep seta nangkacheli ke non kacharibom laso a-BJP asorkar, non Tuliram Ronghang kachari asorkar, Himanta Biswa Sarma kachari asorkar ke non kilik aphrang ke eviction klemlangpo abang ke angthek ke avepinlo. Ta nikep apor pi abang ke lake rat aphan ansose kapeklar thudakji aphan. Ilitum ke jo la-an apor ta pi-etlo seta la-an apor pithudet seta alanglitum keklemji angthek ta chepeklang thuthedetlo. Lasi non ke ilitum apor pite klemlang ma latum pu kacharjuji athai avelo pu laso kapeklardakji aphan la nikep ta kehotlo. Lahelo alamthe abang ke. Ke-ongdung Karbi Anglong arat atum abang ke nangliphan MLA kilik lo bangsa putar ki pula to nanti ke hati to nangliphan MLA kilik itu to dia phan ke hati to. O neli abang ke aphrang mate chipulo MLA kilik along chepatidunji aphan abang ke neli jongjung abang ke lake ning kehang ke dolo. Lake pini penap alam kalilo, laso aphrang ta ningjelo, neli hadak kilik chepatidun pen, chepahaidun pen, Karbi Anglong arat apharman, assembly arlo sitame sorkar aphan ke lam ethe theni ke neli ahin pen ta ingdoidun thekji mene pusi neli laso kamatha dolo lapen neli lake kachesik ning kehang ke dolo, lahelo, ladak alam ke. O, labang non amat ke lam chihuri sai ason mandelo, controversial a-topic mandelo, lasi neli laso alam ke abang ansose pathengtungtelo, lasi neli dak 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 pu abang ta jongtungtelo, seta neli rat apharman karjapdunji aphan ning hanglo, lahelo neli ahin pen jongji abang ke. Asong atum aphan ke, dak Congress atum ta ningkan 15 latum aphan tomatlo, latum si hemprek aphan ta nangtum non abang ke ako alliance si nangtum laso ke alliance along nang kita chedondun pame. Ne laso aphuthak ta, alliance aphuthak ta neli lamthe chipipelo athe, la non ma chehang jolo, chihuri sai alam.